Mana nan sangaik itu, Yo, malah nunggu dang, jualan. Dah lamo? Eh, iyo, lamo. Dah nak nunggu dia. Encik dah? Nabi lamo iyo. Ni ado. Ha. Eh, gang-gang, eh. Eh, habis dia. Ni sampai inyo baliak dah. Tak lamo tu kan, minum taruih dia kan. Ndak, inyo baliak lah, sampai kan sambal kan. Ndak, kayak dah, ucap nah. Ndak ado inyo baliak. Tak ado lah. Dia lah ado buat tigo. Ah, jadi. Kadang tukang bakanyang lah, tak? Ah, deh. Den tukang musuih lah, tu den jual ko. Hah, buah? Ah, deh, lah. Buah tu lah? Malah. Anak pena? Iyo, den caliak. Kalau malah kasih kamu. Iko banyak kan? Hah? Ya, banyak empat urang nah. Iyo, dak. Ano? Siko anyo. Tu dokok, dokok urang. Dokok urang. Eh, ya, usah lubang ini mun dak katinyo tu, Dan. Nah, malah siko lah je, dak. Nanti mah, ini. Lah. Lah, lah. Siko keren-keren nah. Liang balik, eh, Ding. Mah? Siko ni. Kuduak lah, mak lah, dimakan. Tekuduak. Ikan tile kalau baju urang Solok tu ikan tile. Ada nampak dah kan? Halo, apa nelpon? Nelpon ada tu ya. Halo. Paham ini balik. Ah, iko kalau di otok, Ding. Eh, iko iyo sabana lamak mah. Dan isin lah kan, tok kunyok-kunyok kan, pulang ah. Galau, eh? Ya, idak deh, Dan. Ma lubang baluik. Nah, tu tambah HP tu. Entah. Lah, apek baluik dang. Ih, lambek bona. Den entah lubang cipuik, entah lubang apo lah ko. Kalau dicari-cari ko lah susah. Lubang baliak. Woi, tu lubang baliak dia, ganteng. Ikan lubang baliak dia, no. Ih, anggap je lah lubang awak, lubang kawan kan. Mati. Wadon dapek bini tu, ha. Bini ang, bini den. Oh, mana ada tu ni? Payah. Kenal anak. Nah, carilah situ. Ni sampai dah dapek? Ndak lah. Payah masuk kan ni ke dalam. Ih, ko lah lubang ah, nan tekannyo lubang cipuik. Kalau bahaso Indonesianyo keong mah. Eh, salah iko lubang. Pandai. Alah ko, dah masuk dah, ha. Ah, susah. Iko gampang sepele, ko lubang baliak kayak ko. Iko lah kaji-kaji awak dulu. Makanlah baluik. Nah, tu kan, dimakan kan? Ko pasti dapek mah. Baluik, baluik. Dimakan tu panciang tu. Ha, tu ha. Dikunyok sampai ka dahan-dahan panciang tu. Bia ado nelo sekuok-kuoknyo. Baluiknyo agak gaek. Istri. Apo lai? Cieknyo, Ding. Cieknyo. Ha. Tu apo, siapo nan mamak? Atau tu tigo aja? Ah, wak juo lah, dak? Yo, juo. Yo, wak juo. Eh, ancak no dak? Bisa awak pai main kan? Itulah. Den nak pai main sana. Ka mano main? Di ka tampek wisata lah. Buat pendakian. Ade. Kito jun dak? Ade. Ade. Ajo lah, Suak. Ade. Ajo, Suak. Ayo. Ade. Lah, baliak lai. Ini samantaro di rumah den tak lu. Ade. Angan lah elok deh. Deh. Beko dek samba. Beko dek samba. Lamak.